Por un lado, todas las ranas del mundo croamos. Por otro lado, todos en la casa hacemos así. ¿Y los demás? Rosita, yo soy un mono. Hago parte de la familia de los primates. Y es por eso que yo hago chillido, como todos los primates. Con respecto a mi voz, es un problema nasal que yo tengo porque el frío me da rinitis y no puedo hablar bien. Pero yo no imito a nadie. Así soy yo. Yo soy un tigrillo y los tigrillos rugimos. Y todos los felinos grandes rugimos. Los leones, los tigres, los leopardos, los pumas, etc. En cambio, mis primos, los gatitos, maullan. Eso sí, todos ronroneamos. Yo soy un perro, Rosita, y los perros ladramos. Y cuando estamos cansados, jadeamos. Y asimismo, la mayoría de los animales hacen los sonidos. Los burros rebuznan, los caballos relinchan, los gallos cacarean, las ovejas balan, las vacas mugen.